Hi beauties, welcome to Goddess Bell. My name is Sheila Caterine and thank you for being here with me, sharing your good energy and your time. In today's video, I want to share with you a natural reconstructive hair mask for all hair types. Hola, hola hermosa, bienvenida una vez más a la familia Goddess Bell. Mi nombre es Sheila Caterine y te quiero agradecer por compartir tu tiempo conmigo y tu buena energía. El día de hoy te compartiré una mascarilla reconstructiva para todos los tipos de cabello. As always, using natural ingredients from Mother Earth. And ingredients are raw honey, papaya, avocado and banana. Y como siempre, utilizando ingredientes naturales que nos regala la madre naturaleza. Los ingredientes son papaya, aguacate, banana y miel orgánica. Please pick the ingredients that are ready to eat. Por favor, selecciona los ingredientes que están listos para comer, que ya estén maduros. And the next step, we are going to mix the ingredients in the blender. Use the amount of the ingredient that you are going to use on your hair. If you have a lot of hair, of course you need a lot of ingredient. But if you have short hair, don't waste the ingredients. You can eat the rest of the papaya. You can make a smoothie, because remember that it's better if you are eating healthy and putting all these vitamins and minerals in your body. Súper fácil. Ahorita vamos a mezclar los ingredientes en la licuadora. Utiliza la cantidad de ingredientes que vas a utilizar para la cantidad de cabello que tú tengas. Si tienes mucho cabello o cabello muy largo, obviamente necesitas más ingredientes, pero si tienes el cabello corto, pues entonces vas a utilizar poquito ingrediente y el resto te puedes hacer un batido, porque recuerda que todo empieza de adentro hacia afuera y es mejor consumir vitaminas y minerales que provienen de las frutas y los vegetales. Now I'm gonna add water so I can mix the ingredients easily. Ahorita voy a agregar un poquito de agua en la licuadora para poder mezclar los ingredientes fácilmente. ¡Tarán! The natural treatment is ready to apply on your hair. This is food for your hair. This is life for all hair types. Este tratamiento es vida para todos los tipos de cabello. ¿Está listo para aplicar? Okay, beauty, if you're going to apply this treatment, please do it in your bathroom or your patio or backyard, because you are going to make a mess. Ok, hermosa, si te vas a aplicar este tratamiento, hazlo en tu baño, en tu patio, porque se va a formar un desorden. El tratamiento cae, se riega, pero de verdad que vale la pena. Lately, I like to keep my hair in a protective hairstyle. To brace for me is easy, and I'm growing new baby hairs. It's better for me to keep my hair healthy, and this hot weather is summertime, so it's better to keep your hair free of damage and dryness. So estamos en verano, hace mucho calor, mucho sol, y me gusta proteger mi cabello. Últimamente me gusta mantenerlo en 2 trenzas, así evito de que se me quiebre, se reseque mucho y pues se deshidrate con este calor tan tremendo que hace donde yo vivo. Las punticas las tengo sanitas y me están haciendo mucho nuevo cabellito. And I have rules. Rule number 1, if you're going to touch your hair, if you wanna do a hair treatment, even if you wanna cut your hair, please, you need to have good energy, okay? So dance, put good music, nothing to make you feel sad and down, depressed. No, good energy, okay? Look, I'm having so much fun applying this natural treatment on my hair. I'm putting a lot of good energy on my hair. Remember, if your hair has a connection with your nervous system. If you're feeling down, if you're feeling like crap, you are going to put all the bad energy on your hair. So if you are feeling down, don't do anything on your hair, okay, my
beautiful goddess. Yes, because you are. Remember that, you are. Ok, hermosa. Yo tengo reglas. Regla número 1 es, si te vas a tocar tu cabello, si te vas a hacer un tratamiento natural en tu cabello, vas a poner buena energía en tu cabello. Vas a poner música que te haga sonreír, que te den ganas de bailar, que estés disfrutando ese momento. Nada que te ponga triste, con depresión y a recordar pendejadas. Nada de eso que te haga sentir como una caca. Para nada, necesitas buena energía porque tú eres una diosa. Eres una diosa, ¿ok? Así que a disfrutar ese momento que estás sacando para ti y para tu cabello. Tu cabello es una conexión con tu sistema nervioso. Así que si tú le pones malas energías a tu cabello va a quedar como un estropajo viejo. Así que mi niña preciosa, si te sientes down, si te sientes depresiva, no te toques tu cabello, ¿ok? Y recuerda que eres hermosa, que eres única, que eres preciosa. No lo olvides. Okay, and let's focus applying this treatment on your hair tips because it's the older hair that you have. Okay, so it needs a lot of love, a lot of dedication and patience. Okay, preciosa, nos vamos a enfocar en aplicar suficiente tratamiento en las puntas de tu cabello porque es el cabello más viejito, es el abuelito. Okay, así que hay que darle amor y dedicación para que no se nos reviente. And you're gonna leave this treatment only for 30 minutes. You can put a plastic cup or something to keep your head warm. Vas a dejar este tratamiento únicamente por 30 minutos y te vas a poner algo que mantenga tu cabecita tibiecita para que el tratamiento trabaje mejor. And ta-da! These are my results. I washed my hair with a vegan organic shampoo. I did a ACV plus water hair rinse, and then I applied vegan conditioner on my hair ends, and that's it. I have no products on my hair. I want to keep my hair free of products, gels, whatever, just free and wild like a lion. Yes, I am. Ok, hermosas, este es mi resultado. Me lavé el cabello con un champú orgánico vegano. Luego me hice un rinse de vinagre de sidra de manzana y me apliqué un acondicionador vegano en las puntas del cabello y no tengo nada de productos, ni siquiera gel, nada en mi cabello. Lo quiero dejar así libre, salvaje, como un león, porque sí, me encanta mi melena. Me encanta mi melena, me encanta verme como un león. Abrazo mi melena, abrazo mi volumen. Amo lo que soy, amo a mis raíces, amo mi cabello. Me encanta cómo me veo. Y al que no le gusta, pues que no me mire. You know, I love who I am. I love my hair. I embrace my hair. I love my mane. If you don't like it, don't look at me because I don't give a, you know. Okay guys, that's all. If you like the video, please subscribe to join me here and be part of my family on YouTube. I love you. See you next time. Esto es todo. Si te gustó el video, no olvides suscribirte y te quiero un montón. See you. Bye bye.